Fideo dosbarth ti chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Cyfuno trawsffurfiadau graffigol. Atgof gynta o trawsffurfiadau ni wedi dod ar ei traws. Ar gyfer ffwythiant y yn haflu fx yn wyrdd, mae yna 4 trawsffurfiad sylfaenol. Y yn haflu a lluosi fx yn golygu ymestyn o a yn haflu 0, sef yr uchelyn x, gyda ffactor graddfa a. G yn mynd i olygu ffactor graddfa yn y cyflwyniad yma. Felly lluosi a gyda'r y blaenorol ymestyn o y yn haflu 0, sef yr uchelyn x, gyda ffactor graddfa a. Enghraifft i ni yma, felly'r gwyrdd yw'r gwreiddiol, a ni angen lluosi pob gwerth yn y gwyrdd gyda ffactor graddfa a, felly ni'n ymestyn oddi wrth yr uchelyn x neu'r linell y yn haflu 0. Os i ni a y yn haflu fx plus a, ni'n trawsffudo nghyfeiriad y gyda a uned. Felly ni'n addo a i bob gwerth o'r fx gwyrdd oedd gyda ni i ddechrau. Felly yr un coch yw'r fx plus a uned. Wedi symud yng nghyfeiriad a yng nghyfeiriad y gyda a uned. Yng nghyfeiriad x wedyn, os yw y yn haflu f a x tu fewn y braced, mae f yn gweithredu ar cyfuniad a x, ni'n ymestyn o x yn haflu 0 neu'r uchelyn y gyda ffactor graddfa sy'n gwrthwyneb i beth sy'n yn y braced. Gyda x, ni'n neud y gwrthwyneb o beth mae'n gweud. So ni'n lleihau neu cywasgu fe gyda ffactor graddfa 1 dros a. Enghraifft i ni, y gwyrdd yw'r gwreiddiol, felly ni'n mynd yn agosach at yr x yn haflu 0 neu'r uchelyn y gyda ffactor graddfa 1 dros a. Mae'n tua hanner. Pob gwerth yn tua hanner ffordd wedyn yn agosach i x yn haflu 0. A wedyn os dyn ni a y yn haflu fx plus a tu fewn y braced, ni'n trawsffudo nghyfeiriad x gyda minus a uned. Felly ni'n symud yr fx gwreiddiol a minus a uned. Felly gwyrdd yw'r gwreiddiol, ni'n symud y minus a uned tua 2 a gyfer fx plus a tu fewn y braced. Tu fewn y braced, ni'n neud y gwrthwyneb, tu fas y braced, ni'n lluosi'r fx neu ydor fx i hunan. Trawsffudo mewn cyfeiriadau gwahanol, naill ai'r x neu'r y. Os wnawn cyfuno trawsffurfiadau mewn cyfeiriadau gwahanol, does dim ots ym mha drefn i ni'n ei gweithredu. Felly, enghraifft, yr styrion ymystyniad gyda ffactor graddfa 2 yng nghyfeiriad x a trawsffudiad gyda 3 uned yng nghyfeiriad y. Felly, bydd y cyntaf yn mynd a fx tuag at fx rannu dy 2. Ffactor graddfa 2, os dwi'n yr cyfeiriad x, i ni'n neud y gwrthwyneb, felly x rannu dy 2. Yr ail un, mae gyda ni fx yn mynd tuag at fx plus 3 yng nghyfeiriad y, a wedyn trawsffudiad ni'n yddo 3 uned yng nghyfeiriad yr y. Felly, o un i'r llall, ni'n cael fx yn mynd tuag at fx rannu dy 2, yn mynd tuag at yr fx rannu dy 2 ydio 3. A ni'n cael y 3 graff yma. Felly dyna'r gwreiddiol oedd y gwyrdd ymestyn gyda 2 uned. Felly x rannu dy 2 yn ymestyn y graff 2 uned. Felly ni'n mynd o'r 4, pigyn yn mynd o'r 4 i'r 8, a wedyn adio 3, mynd â fe 3 uned i fyny yr uchelyn y, a ni'n diweddu lan gyda'r graff glas.
Wedyn os nawn ni fe'r y ffordd arall o gwmpas, fx i ddechrau, adio 3 i bob gwerth bob gwerth fx, a wedyn cywasgu fe yng nghyfeiriad x gyda ffactor graddfa 2 sy'n mynd i ddod â fe'n agosach at yr uchelyn x. Felly gwyrdd i ddechrau, symud e 3 uned, wedyn mae pob x oedd dyn ni yn y ffwythiant yna yn mynd i fod yn x dros 2, a ni'n diweddu lan gyda graff o'r porffor yn cael ei ymestyn 2 uned ar draws. Felly ni wedi diweddu lan gyda'r glas yn yr un lle. Os ni'n mynd yn yr un cyfeiriad, dyw hwn ddim mor hawdd. Felly, er enghraifft, ystyriwn ymestyngiad gyda ffactor graddfa 2 yng nghyfeiriad x fel gynne, a wedyn trawsffudiad gyda 3 uned hefyd yng nghyfeiriad x. Felly, mae'r cyntaf mynd â ni o fx i fx rannu dy 2. Ffactor graddfa 2 yn golygu bod ni'n haneri fe tu fewn y braced. A wedyn mae'r llall yn mynd â ni, a gan bod ni'n cyfeiriad x, ni'n goffo gwneud y gwrthwyneb, felly x minus 3 yn golygu bod ni'n mynd yn y cyfeiriad positif gyda 3 uned. Felly, ni'n cael fx yn mynd i fx rannu dy 2, yn mynd i, na mae pob x yn mynd i x minus 3. Felly, fx minus 3 rannu dy 2. A dyna y graffiau ni'n cael. Gwyrdd y gwreiddiol, cywasgu fe, ymestyn e gyda ffactor graddfa 2, neu x rannu dy 2 tu fewn y braced. Wedyn, symud e ar draws, trawsfudo fe, gyda 3 uned ar draws, a ni'n mynd ar pigyn o 8 yma lan i 11. Ond, sy'n neud y ffordd arall o gwmpas, hynny yw, ni'n mynd ar fx i'r fx minus 3 yn gyntaf, felly ni wedi symud e 3 uned ar draws, wedyn ni moyn cywasgu fe, neu ehangu fe, ymestyn e gyda ffactor graddfa 2. Gyn ni weld beth mae hwnna'n edrych. Felly'r gwyrdd i ddechrau, symud e ar draws, trawsfudo fe, 2 uned yng nghyfeiriad x, a wedyn ymestyn e gyda ffactor graddfa 2. So bob un o'r porffor ni'n ymestyn. Felly chi'n gweld, dyw'r un terfynol ddim yr un peth yn y ddau graff. Sut bydden ni wedi gallu cael mynd o'r gwyrdd i'r graff terfynol gyda'r un peth ar y diwedd, gyda'r un siap ar y diwedd? Wel, gadwai fe i chi am funed. Daliwch y fideo os ych chi moyn meddwl sut gallwch chi fynd o fx i cael yr un mynegiad ar y diwedd. Daliwch y fideo nawr, achos rwy'n mynd i roi edrych ar hwn gyda chi yn y funed. Felly, os byddwn ni angen yr un ffwythiant ar y diwedd o fx i gael y braced glas, bydd angen i ni fod wedi wneud trawsfudiad gyda 3 dros 2. 3 dros 2, bydd x dros 2 minus 3 dros 2 dyn ni, a bydd x dros 2 minus 3 dros 2 dyn ni yma. Felly bydd angen bod ni wedi wneud trawsfudiad gyda x minus 3 dros 2 gynta. Felly byddwn ni'n mynd â 1.5 ar draws, cyrraedd 5.5 yma, a wedyn ymestyn e gyda ffactor graddfa, a byddwn ni wedi cyrraedd yr un glas. Rhywbeth chi feddwl am. A dyna ni yn y glas yn gofyn i chi wneud beth buon ni'n trafod. Llunio'r trawsffurfiadau wedi cyfuno. Trawsffurfio graff. Efallai bydd angen trawsffurfio graff lle nad ydych yn gwybod y ffwythiant cychwynnol. Er enghraifft, efallai ar gyfer y gromlin sy'n cael ei ddangos, hwn yn haflu fx, byddwn angen gwybod fel beth mae yn haflu hanner f 3x yn edrych. Felly beth sydd wedi digwydd yma?
Felly dyma y pwyntiau pwysig. Mae A yn 0 minus 1. Mae B yn 6, 0. Beth bydd yn digwydd i'r graff yna os y'n ni'n trawsfudo fe gyda ddau trawsffurfiad yma. Felly mae 2 yma. Ymestyn gyda hanner yng nghyfeiriad Y, a i ni angen, felly gallwn ni farcio y pwynt A. Ni'n mynd yn agosach at yr uchelyn X, os ni'n mynd ffactor graddfa gyda ni hanner yng nghyfeiriad Y, felly ni'n gallu gosod y pwynt 0 minus hanner yma. Bydd B yn ars yr un lle, mae fe ar yr uchelyn X, felly mae fe ar y linell Y yn haflu 0. A ni angen, gamod y tu fewn y braced, ffactor graddfa treian yng nghyfeiriad X. Felly yng nghyfeiriad X tuag at yr uchelyn Y. Felly nawr, gallwn ni farco y pwynt B, a mynd i fod treian y pellter oddi wrth yr uchelyn Y, a mae e nawr treian y ffordd ar hyd yr uchelyn X a mynd i ddod â fe i'r pwynt 2, 0. Felly mae B yn mynd i fod fyna, mae A yn mynd i fod yma. Beth am yr trobwynt? Wel, does dim cyfesurynau dyn ni. A ni angen gwasgu hwn 2 ffordd. Treian yng nghyfeiriad Y, felly, hanner yng nghyfeiriad Y, felly ni'n gallu mynd i pwynt yma. Mae fod yn lefel, ond dwi ddim. Felly bydd y pwynt isa yma a mynd i'r pwynt yma. A mae eisiau mynd â ni treian y ffordd tuag at Y. Felly, mynd â ni yng nghyfeiriad X tuag at yr uchelyn Y. Felly, torri hwnna mynd i taran. Felly, i ni yma, ni angen y pigyn gwylod yma, a trobwynt i fod yn y pwynt yma. Felly, ni wedi cywasgu'r graffin yng nghyfeiriad Y gyda'r hanner a yng nghyfeiriad yr X, gyda treian yng nghyfeiriad X tuag at yr uchelyn Y. Felly, gallwn ni drio llunio hwnna gyda ymuno'r pwyntiau gyda ffordd gorau posib. Ni'n gwybod y pigyn gwylod fyna, bydd e'n mynd lan i anfeidredd a bydd e'n croesi'r uchelyn Y yma. Felly, allwn ni wneud rhywbeth yn edrych fel yna. Bydd digon da ar gyfer yr holiad. Yn ni edrych pa mor agos i ni gan defnyddio ffwythiant iawn, felly dyna'r un iawn yw'r un glas, felly o'n i tyn bach mas fyna. Ond chi'n gweld y syniad a beth sy'n angen i'w wneud.